guamɛ tɔt cɛ bi jäny. Bia ŋa muc kɛ thɔm. Bɛ raar guamɛ tɔt cɛ bi jäny. Mi liɛŋ a jɔwdɛ mɔ cɛ ŋa kɛ thɔm. Mi liɛŋ a jɔwdɛ mɔ cɛ ŋa kɛ thɔm kɛ cɛ bi jäny alɔŋ walɛ. Welcome to Motivation and Awareness. Ŋän dɔ̱muɔru ni den tɔn dup kä Motivation and Awareness. So walɛ mɛ ka awareness banɛ lɛl ba aware yɛ kɛ ciaŋ nani wa kä amaliyat, kä mantik amaliyat, la gua ko̱r mi wä gueth ko̱r ŋu. Cɛ ner yɛ ni diaal tiakä Uganda, cɛ ner yɛ ni diaal tiakä Kenya, cɛ ner yɛ ni diaal tiakä Sudan, and cɛ ner kä my favorite fans kä Ethiopia, rol buny ni kɛ liw, kä Gambela, Addis Ababa, cɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal, Jimma, gua̱th diaal tiathin, mi ti kä Gondar bä Spain, kä northern side, cɛ yɛ ner yɛn i̱ diaal, cɛ yɛ lɛr kɛ malɛ yɛn diaal, gua̱thnikun diaal tiathin. Cɛ yɛ lɛr kɛ malɛ kä South Sudan, kä cɛ yɛ ner gua̱thni ti kɔn tiathin kä amaliyat ti kɔn tiathin kä South Sudan. Nɛy ti 103 ti canɛ rɔŋ, ŋuan kɛ, ba kɔl bi jiɛ thin ɛ tha̱a̱ŋ nath. Ɛn walɛ mɛ, kɛ kui̱ dhɔran, piny thɔŋ mi kɛ ɣöö jɛn kuan wuɔr kɛ jɛ. Kuni la wuɔr ciaŋɛ wuɔr nɛ kɛ wunɛ nɛ ɣä da piny dara tɛ mal. Mani kɔn tɛ ra dee kɔ tɛ mal bä kɛ ɣöö kuni wuɔr kɛ cieŋ kɛ ɣöö mi thi cieŋ ji̱ raan. Cir la jɛ ciɛ ji̱n märta mi thi gua tɔyɛ. A jɛ nan bum ni jɛn, jɛn kɔk la wuɔr kɔ mi man lɛr kɔ donation ni ba yɛ muc kɛ yow mi cia tɛɛr yɛ ba yow ba dol. Thank you. Mi ca lɛr demand dan ni ruɔt mi cɛ ciɛ nan gul cɛ nuŋ yow cɛ video de cɛ jɛ. Bɛ kulɛ play. Cɛ ciɛ nan cɛ nuŋ cɛ man nyiŋ mi nan cɛ ca gat kɔn ya man diɛn na cɛ kɛ nuŋ yow ti kɔn ya jɛ kɛ raar. Nɛy ti kɔn jiäk raar yɛ nyierä diaal kɔn cia jiäk. Mɛn yɛn gaat ti kɔn diaal ya jiäk ti a ciöt kum kuɛn. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, motivation awareness cɛ la tɛth lɔaac. Kä wunɛ ni cia tetdun cia Ethiopia yɛn. Tɛn nɛy ti yuɔr bä ni kɛn Sudan, tɛn nɛy yuɔr kä South Sudan, nɛy ti yuɔr rol bucnä, ciɛŋ nɛ rol bucnä kɛn bä cikɛ luäk. So thank you. Nɛy ti kɔn cia luäk ti rol bucnä ci luäk. Ti kä South Sudan ci luäk kɛ da̱a̱k nan kɛ dee nan ci tuɔɔk gaat ti kɔn ca mandiɛn, ca nä ci duɔth ni kɛn ba ŋa̱c kɛn ɣöö nuɔɔrä cuŋ kɛ kɔ kɛɛl. Kä mandiɛn na ja̱a̱ŋ. Lakin ba ŋa̱c kɛn ɣöö nɛnɛ ci nuɔɔrä cikɛ cuɔ̱ŋ ni kɛɛl. Yes, sabah al khair, sabah al khair. Nɔnɔ ɛ jɛn gua̱a̱n jɛn kä kɔn kä ɣöö mi ci raan tɛɛr riɛk kä ci na tɛɛr riɛk banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn diaal. Jɛ la jɔ yɛ nuɔɔrä, bumɛ kɛ jɛl kɛɛl, jɛl nɛ kɛɛl. Cäŋ mɛ la but than, cäŋ mɛ la wun i̱ but sometime bi lɔ ran lɛ jiɛ. Bi lɔ ran lɛ jiɛ. Ba thilɛ mu, a jɛn wä lɔ jɛ riŋ. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ, wä lɔ jɛ riŋ, jɛ la nɛn i̱ bi ni gaa. Ko̱r nan tekä Koba kɛnɛ Walga. Ci garä cikɛ yieth na thin tekɛ ko̱r mi nan. Kan ti jɛ nɛ kɛ kak ni jɛ. Cɛ bi mɛrɛ cɛ rɔ dhɔlɛ kɛ cɛ kɛ jɛ. Canɛ garä canɛ kɛ jo, canɛ kɛ jo nyin ji̱ tɛra ni ja̱a̱ŋ. Kä canɛ Koba, canɛ käp, kä canɛ Walga, canɛ käp. Ŋot thin ŋa news to go. Cɛ nɛn jɛ gɔ̱a̱r jɛ na. Kä nɛy ti kɔn ni nɛ ti te piny. Kaŋ ni feed kɛn kɛ news. Lam nɛy ti kɔn te nhiam ko̱r. Kaŋ ni jiök kɛn nɛ kɔn, cakɔ pek guɛ mɛnɛ. Ko ŋa la ruacɛ kɛ mɛ cɛ jɛ. Jɔwdä tɛm nhial te di ni wä ta cɛŋ te gat tɛm in. Ɛ jɛ nɔnɔ, ŋän puɔ̱nydä min dee lar yɛ. Ɛ wä nɛnɛ ko̱r jɛn thi̱n kä Walga kä ko̱r ja thi̱n kä Kobe. So kualɛ kui̱ ni gua̱a̱r nani cɛ cop. Thank you, Sweet B. Thank you so much. Thank you. Bi gurun ko ner ji̱ kɛɛl, bin ner ji̱ kɛɛl. A jɛn wä nɛnɛ ŋän ka pee nani cɛ cop ka jɛn a ŋa̱c. Kɔn ni tekä Walga ni wä canɛ Walga canɛ käp. Dɔŋ dee Sweet B derɛ ŋä lɛ nyɔk gɔrä kä mɛ tɛk mɛ cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa lɔŋ ko, she's a good communicator. Sweet B, she's a good communicator. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ mɛ na kɛn ko̱r. But kanɛ ti jɛn ɛ kakɛ ni jɛ wä canɛ kɛ juɔc kɛn wä ŋut kɛn ɛ ŋuäth diɛn nan ca tɛr kɔk ni wä kɛ la tit kɛ rɔ kɔk. Ɛn wä ko ni tekä Kobe ɛ yieen kɔn kärɔdan ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ti a ba̱ny piny ci ja̱a̱ŋ cikɛ lo̱c jɔw. Ca gaat nuɔ̱ɔ̱r ca no̱o̱ŋ kɛn ca wä rɔ ba̱ny piny kuɛ rɔna. Kɛ wä kɛn thikɛ lɔc ɛ kɛn ti ko̱r kɛ gaat manɛ kiɛn dhɔriɛn kɛn dak kɛ dhɔriɛn kɛn. Cɛ bi ruac ɛlɔ̱ŋ bä com ni na ŋut dak kɛ dhɔr kɛn ɔ ɛmɛ cɛ kueŋ lɔcdiɛn kɛn ni ti cɛ kueŋ kä wä ba dhɔr dak kɛn. Ba gat mani kiɛ na kɛn. So cɛ ni ti dee cum. Ci dee mɛ ruɔ yɛn ni ŋu kuɛ a nhɔ bia gat mɔrɔ ku nä ɔ. Kä ŋu nhɔ jɛ bia gat ko bia kä nä ɔ ko ca liŋ kɛn. Ko la gɔaa ram mi lueek ram mi liŋ ji̱ jɛ ram la lueek ram mi liŋ. Bi kul jiök ŋa ŋu lät mi jiɛ wä. Ba ram mi ci liŋ mi a lɔc ɛ naŋ yio̱w ca lɔc ɛ naŋ ja̱ŋ. Ca idɛ mɛ ri jiök ji̱n ɛ ŋu däk dhɔrɔ. Ɛ yieth ni kɔn kɛ kɛ. Banɛ kɛ juɔc ni ɛ ko̱r. Dhɔrɔ nan mɛ thil ɛ ko̱r thil bi rɔ lot. Rɛw dɛ mi dɛ diɛ ni ri kɔn in gɔr kɛ wee ca wee gat mɛ ca rɛ ba lonyɛ IGAD ca wee ba lonyɛ African Union kɛ ruany lɔrä. Thank you so much, Sweet B. Thank you. Jɛn ca nyɔk la dee Sweet B ɣöö ko̱r ŋot a thi̱n kä Kobe. Kä ko̱r ŋot a thi̱n kä Wat. Fighting is still going. Ŋot ɛn ko̱r tɛ thi̱n. Wanɛ kɛ juɔc ni walɛ ba i̱ Sweet B kɛ nɛy ti kɔn tekɛ gon la te communication. Ba nyɔl wi̱i̱ ŋä kɛn ba ŋä jiök kɛn ca na ca na kɛ juɔc. Captain Garwop, mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ Garmar. Thank you for coming, Captain Garwop. Thank you for coming. Na kɛn ko̱r ta di mɛ ŋot a zɔlɛ kɛ. Lar ni yɛ lär yɛ nuɔrɛ wee muɔ̱ɔ̱n diaal wä na kɛn ko̱r kä Kobe kɛnɛ Walga. Ba rɛ dhɔlä kɛ ŋot kɛ. Cuɔnɛ pɛth kɛ rɛ dhɔlä kɛ. Ko̱r ko̱r. Cuɔnɛ pɛth kɛ rɛ dhɔlä kɛ wun ni canɛ kɛ juɔc ni ti kɔn ca no̱ŋ ja̱a̱ŋ. Lap ja̱a̱ŋ ti kɔn ci ben kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn. Cuɔnɛ pɛth ko̱r banɛ ja̱a̱ŋ banɛ kɛ juɔc. Banɛ kɛ ji̱ juɔc ja̱a̱ŋ. But cuɔnɛ pɛth. Gai diɛŋ mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Cuɔnɛ pɛth. Banɛ kɛ juɔc, but cuɔnɛ pɛth. So ko̱r la gɔaa ni wä mi cia tɛr yɛ raan cäŋ bɛ naŋ gua bɛ naŋ gua, lakin cuɔnɛ pɛth ko̱r nɛnɛ kɛ rɛ dhɔlä kɛ ni walɛ ba rɛ dhɔlä kɛ banɛ kɛ liŋ ni walɛ. So jɛn dee lar yɛ jɛn ben bap joni yɛ ko̱r ca nɛ nyɔk, ca nyɔk kɛ resume garɛ, ca ko̱r ca nyɔk loc thin garɛ kɛ Wat kɛnɛ Walga ni wä garɛ kɔn ti thin kɛ nuɔrɛ a tɛr piny kɛ nuɔrɛ kɛnɛ gat cieŋ. But thilɛ ŋu kɛ wä cikɛ ben lap ja̱a̱ŋ banɛ kɛ cɔl ɛ ko̱r an kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Canɛ kɛ bi cɔl kɛ nɛ kɔn. So jɛn an dee lar yɛn ɔ kɔn ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Amanɛ wä wa kɔ juɔc ni walɛ kɛ run kɛ wa kɔ juɔc yɔɔ ni walɛ bɛ lar mɔ ti thin ɔ. Mɔ ŋut kɛ rɛy kɔk ni kiɛn bɛ juɔc ŋut kɛ rɛy kɔk ni kiɛn ca kɛ ci na nyieny puc. Ba ca mɔ kɛ sarar kɛ te kɛ rɛy kɔk ni kiɛn. Ɛ jɛn lɛ rɔɔdɛ nɔ kä Kobe kɛnɛ Walga ɛn ruac kɔni. So mɔ i̱ gɔrä kä raan canɛ kɛ juɔc kä ca mɛ lɛl ŋän ŋuɔ̱t thilɛ ni ti gɔw ti cɛn jɛ. Cɛ i̱ bi mɛr kɛ kɛ. Kɛ wä mu kɛ wä ben walɛ ni dial in gɔw bäkɛ bä kuën yɛ. Garɛ ji̱ käny ka thin, Gaŋ Dɔr Kiir kɛnɛ Wayam mi ka thin wä kɛ gɔaa. Ka thin wä kɛ gɔaa. Kɛ garɛ Bintiɛw ka thin wä kɛ gɔaa, amäni garɛ Pangak kɛnɛ thin, the same thing. Kɛ garɛ Yor te pan te ca dun yɛ loc ca jath ca pen wa kɛn garɛ Yor. That's a good step. Dɔŋ jɛn ku kor mɛ walɛ kuɛlɛ gɔaa. Dɔŋ jɛn kor walɛ mɛ kuɛlɛ gɔaa kɛ wo, ca jath ca pen a garɛ gan war. Banɛ wei war, banɛ la jiɔnɛ thank you when time ca nɛ barar ko no dɔn no ci kor mɛ nyɔk loc thin gɔaa wo. E wo ci ga war, ca jath ca pen wa kɛn. Ba ran ba kam credit de. Ba na ba kam credit diɛn kɛ mi gɔaa ca lɛl kɛn. So ca jath ca pen wa kɛn gar gan war mɛ gɔaa lɔŋ. Which is a good news kä kɔn. Korɛ mɛ run kɛnɛ muɔlɛ bia rɔ dhɔlɔ kɛ ti gɔw bia kɛ lim. Jɛ nan dee lar yɛn nɔ. A kɛl kɛ ti lar kɛ rɔdiɛn kä kɛl kɛ ti bɛ ŋa na kɛn kor. Cɛ bi jɛ nyɛ lɔŋ kɛ ba bi jɔn yɛn na kɛn kor. Bi ni ti ŋuan bi kɛ liŋ. Garaŋ Ateny jɛn a kä Jubɛ. Garaŋ win cɔal Ateny Garaŋ kɛ Garaŋ Ateny jɛn a kä Jubɛ. Ka jɛ na ni ti kɔn but dɔŋ ca na. Kɛ news ti ŋut guadiɛn cikɛ clear. But jɛn cɛ wä Jubɛ kɛɛl kɛ dirɛ kɛ wä loc kɛnɛ dirɛ kɛnɛ chief staff cikɛ loc Jubɛ. Garaŋ Ateny kɔ nath kɛ rasmi kɛ jɛ ram ruac ni jɛn kɛ ciör kumɛ kɛ ciör dee ŋä cɛ loc jɔw cɛ loc Jubɛ. But but tha na ca gɔr tha na dɔŋ ca na. But I'm not sure, but mi la dee gɔaa lan ni yɛ news lar yɛ ti wä jɛn a kä Jubɛ jɛn. Cɛ loc Jubɛ. Kɛ jɛn an dee bɛ lar yɛ. Cu pen ni thaŋ ruac ni thaban in ko̱r propaganda dee ma gɔr kɛ ma gɔr dee ma lat kɛ ma lat. Lakin gɔaa ni wä thuɔ biɛ la kuën ni kun kɛ thok nuɔrä kɛ thok ma kɔk kɔk kɛn wä nɛ mi tuɔ jɛn in. Duɔr ca bi ref kä ca bi naŋ nhiam. Ba la kuën ni yɛ mi ci tuɔ in. Kä mi lɔrɔ mɛn cu pen ti kɔn gɔr kä social media ran bɛ gɔr cuɔr diɛɛr thin. Bɛ gɔr kɛ mi guyɛ bɛ gɔr is fine. Ɛ war, war ɛ war. Bia dodo bia la jakä wä bɛ ŋa̱c ɛn wä tiak ko̱r. So jɛn dee lar yɛn nɔ ba bɛ lar yɛ wä ko̱r ca resume ca loc ko̱r. Payɛ mɛ Dɔ̱ŋ bɛ la pay mi gɔaa kɔn cɛ pay yɛ dan ca dan tuɔɔk tuk pay mɛ bɛ la pay mi gɔaa. So yɛn nyier lɔ jun ci jiɛth. Cu pen ti kɔn tekɛ Bentiu ti kɔn in lɛr kɛ ji̱ kumɛ ja̱a̱ŋ kä Bentiu cuɔn in diɛɛr thin banɛ kɛ jiɛpä. Dhɔl kɔn ba kɛ col, dhɔl kɔn in ca nä kä Warap ba kɛ col. Cɛ nɛn bä kä video ka news kɛ ti gɔw kul ni jiɛ mi gɔaa cɛ liŋ kɛ gaat bulä cikɛ jiɛn. Ca nɛy ca ja̱a̱ŋ ca kɛ wä makɛn kɛ mëë ca lɛt kä gaat manɛ kiɛn. Cɛ nɛn nɔnɔ gaat bulä, bul col gɛa cikɛ jiɛn. Ca gaat manɛ kiɛn ca kɛ wä col kɛn. Ka kulɛ ŋa̱c ni ti ni result kɛ kɛ ti duɔp inan in ca tuɔɔk kɛ jɛ ti ram mi gɔaa kɛ ji̱ Mayɔm kɛnɛ gaat bulä mi ca kuën ŋa̱ kɛn. Thil ram mi gɔaa mi cɛ ni jɛ cɛ bi mɛr cɛ ram nian ni jɛ kä social media gat bulä cikɛ wä. Ca thar Warap mɔ ca bulä kɛn. Ɛ jɛ ni cɛ liŋ ni jɛ. But ɛn wä nɛnɛ kɛ ŋuanä. Ɛn wä nɛnɛ cɛ tuɔɔdi kä cɛ wä tuɔɔdi ka jɛ ni liŋ a gɔaa. But nian ni jɛ kä social media cɛ kɛ mi cɛ nian ni dial cɛ kuën thin. Cɛ nian ram mi ciɛ gɔrɔ. Mɛ bɛ la kac kä bɛ la kac dɛ cɛ bi la kac dan kɔn ji̱ social media bɛ la kac dɛ ram mi ciɛ gɔrɔ. So kä ma thuɔ̱ɔ̱m mi cikɛ wä gat bulä kä jiɛl a go̱r kɔn ni jɛ wä nɛnɛ gat bulä. Dee pet yɛn dee rial kä kɛn. So thilɛ ram mi boc kä thilɛ ram mi dee wä jiɛk kä kɔn wä gɔw ni kɔn diaal. Kä cikɛ bi gɔw bul diaal kä cikɛ bi jiɛm bul diaal kä cikɛ bi gɔw wä ni ji̱ käny diaal kä ci bi jiɛm ji̱ käny diaal kä ci bi gɔw wä ni ji̱ pal ŋak diaal kä ci bi jiɛm ji̱ pal ŋak diaal kä ci bi gɔw ŋak wä diaal kä ci bi jiɛm ŋak wä diaal. So ram mi jiɛ ba la kuiŋ kä wä nɛnɛ ŋak mɛ jiɛkɛ. Cɛ kɛ Makal Kuɔl kɛnɛ gar ti kɔn cɛ nööŋ. Kɛnɛ ti ci gɔw kɛ kɔn. So ni ti kɔn ca nööŋ bä ma bothɔl kɛnɛ ti ci gɔw kɛ kɔn. So ɛn raan kɛn nɛ kɔn mani liɛŋ jɛ ni ti kɔn te wur in cɔal gar mɛ kä Pangak. Malul wi̱i̱ tɛ thin mɛ dan kuay lɛ kui̱ Malul wi̱i̱ mɛ jɔc ja thin ka jɛn kä yio̱o̱t kɛ cɛ wä ni kɛ kuay jɛ. Ya ŋa̱c jɛ Walga is part of Akobo, lakini wunɛ ni ɛ rɛy Akobo kɛnɛ rɛy Walga. Kɛnɛ nyɛn Walga ko ca muc ciöt gol ciöt mi dit wee tɛ ɔ kɛ ɣilɛ mɛ kɛ ɣilɛ mɛ, lakini nyɛn kɛl ɔ nyɛn Akobo. Ban nyɛn kualɛ jɔn nyi ko̱r mɛ jɛ cop kä Walga kɛ jɛ rɛy Akobo nɛ rɛy Akobo puɔ̱ny ko̱ŋ Akobo tɛkɛ part nɛ kɛ. That's why I say kä Walga kɛnɛ Akobo. So lɛl ni jɛ nɔ ko ŋa̱c jɛ wo is a part of Akobo, but jɛn wunɛ nɛ tɛ tɔ ɣilɛ mɔ kɛ ɣilɛ dɛ. Tin te guak guadɛ jɛ lɛl jɛ nɔ. So nɛ kɔn mɛ tin kɛ Dimɔy kɛ taw kɛ West Dimɔy kɛ nyɛn Dimɔy kɛ lɔ. But mi duɔ tuɔ kɛ West Dimɔy mi lat jɛ kɛ news ba West Dimɔy. Ca bi wä Dimɔy ma Dimɔy mi kulɛ rɛ i capital wunɛ mɔ kɛ just a 5 minute to 10 minute mi ci bi rɛ wi̱i̱ kɛ through bil kɛ 50 kɛ 10 minute, it's not that far. Kä kɔ ɛn jɛ rɛ i Dimɔy kɛ lɔ. So but ba cɔl a West Dimɔy ba lɛ wä cɔl a Waki, lakin mi ci bi rɛ go̱o̱ri kura ji̱ Dimɔy bi wä jɛ manɛ Waki manɛ mi cɔl a Inkeni manɛ Arbandɛl to dial kulo kɛ a Dimɔy. Cɔl a kɛ Dimɔy kɛ dial lakin mɔn walɛ mi wä bɛ rɛ i dɛn Dimɔy. But ram mi cieŋ kui̱ mɛ kɛ ram mi cieŋ kui̱ mɛ it is. So cu jɛ naŋ kɛ the way nan guiy ni jɛ dee lɛl jɛ. Ya ca wä nɛnɛ ci garɛ ca gɔr ram kɛl mɛ kä dämanɛ kɔn wä nɛnɛ. Ca kä juɔc ni Warap ni ri Warap i̱di̱i̱di. Ti kɔn dee ci dee ben kä ci tha̱a̱ŋ kiɛ luny jɔw tha̱a̱ŋ gaat nuɔr ti kɔn ti kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ca kä juɔc ni Warap ci dee ti kɔn ci wä luny jɔw ci wä gar kuɛ ni päläkä. Kɔn gaat muɔrä kun nyɛn ca gɔr ram kɛl kä dämanɛ kɔn. Cɛ gɔr wä nɛnɛ thuɔɔk puc ca kä juɔc ti kɔn kuɔn wä kɛ ja̱a̱ŋ. Ca kä juɔc ni Warap, which is good news. Jɛl a gɔaa kä wä nɛnɛ kɔn. Thil ram ba bilem ko̱r ɛmɛ thil ram di mär bel ca wä yɛn ci nyɔŋ wu ca mi lɛl, no, no, thil ram ci duɔ lɛl. Wee jɛ ga wäär guɛlɛ mi dan can dee wee ga wäär ca na lef kuɛlɛ kɛn ca kuɛlɛ bi jɔ diɛlɛ kɛn ca ja̱ bi pen wä kɛn jɛn kuɔl te ko̱r mi gɔaa walɛ. So ama liw wi̱i̱ tɛk kä Juba ɛn tɛt di, okay, that's good. Okay. Ca woc kä division, okay, ca woc kä division ko jɛn ŋäc mi lɛtɛ. Ɛn jɛ la gɔaa kä ram mi di̱i̱t ɛn ɔ woc ji̱n mi ŋäc jɛ gaat bikɛ thuɔ̱k. Bi ŋuan ɔ woc kɛ ni ji̱ kä di̱i̱t wä nyuur. Kä wä nɛnɛ dhɛn wä nɛnɛ bi gaat bikɛ wä nä, which is a good, is a wise kä jɛ Malul wi̱i̱, Malul wi̱i̱ cɛ mɛ gɔaa cɛ lɛl bɛn dɛrɛ te nä gaat yot. Cɛ go̱r bɛ rɔɔdɛ woc cɛ gaat yot. Cɛ riɛmdiɛn bi la wäth piny jɛn mɛ bɛ la kuäär mi dee gaat kä yio̱t kɛn gaat kä Pangak. Kɛ wä gaat ni rɛy lɔkä, nɔnɔ, ɛ go̱t. Kä jɛ gat wi̱i̱ ni ma lut cɛ gua̱n a cop bä cäŋ cɛ nyuur bä cäŋ a jiɔni jɛ kumɛ nyuur ti ma kam ji̱ bä cɛ gua̱n a yɛ cop. Jɛn gua̱n a cop kɛ wur kɛ wä bi nyuur cäŋ bi gui̱ny ni na bi na jiɔ tɔt cä ti thi̱n. Kuɔn gua̱n a lär na kac thi̱n gua̱n mi ci gua̱n a cop bi na wä lar kac bi na jiɔni ni cä yɛ go̱r. Ɛ cäŋ bak ni ma ta̱a̱ gat na jiɔ yɛ go̱r nɔnɔ. Ɛ jɛn gua̱n a ruac thi̱n mi ci ku di̱t. Lakin mi ci di̱t kä ji̱ ram mi ci ruac jɛn in di̱t in jiɛɛk nɔ. Gua̱n nɔ di̱t bi yɛ la na bi na jiɔni nɛ jiɛkɛ jɛn diɛt nɔ. Kɛ ɣöö thilɛ mi kɔk i̱. Kɛ ɣöö ci ni̱n ku cikɛ la̱t ɛ gɔaa thilɛ mi kɔk i̱. Bi na jiök ma SPLA cɛ mac dee duäc ma lut wi̱i̱. Ma ŋu cɛ mac dee duäc, ma ni cɛ mac dee duäc. So thilɛ mi kɔk i̱. So kä cɛ gua̱n a cop. Kä cɛ kɛ cam bä yio̱w South Sudan. So I don't see ni kɔn kuak rɔɔd yɛn ji̱ raan di̱t kä kɔɔr a rɔɔdɛ. I don't see dee kɛ nɛy ti wise ni. But ram mɔ wise cɛ rɔɔdɛ kɔa. So jɛn dee ba wap lar yɛn nɔnɔ, bi lɔ yɛ tɛth kɛ yɛ lɔŋ, thim di̱t mi bä lat, bä jiɔni yɛn ɛnɛ, ko̱r jathin kä Walga kɛnɛ ko̱r, na kɛnɛ ko̱r, ni walɛ, mi wurɛ zɔlɛ kɔ ben ni walɛ, kɛ dɔŋ bärɛ nyɔ bärɛ a yɔk thiaŋ, bɛ lar ɣöö ɛŋu mi ci rɔ lat, kä canɛ wädi. Mi ŋut kɛ rɛy kɔn bɛ jiök ar na canɛ kɛ rɛy kɔn, ca rɔ nyɔ ti jɔk kɛ tɔt ba nidham lɔ nyɔ lɛnɛ, ma kɛ lɛ guic ta̱a̱ tɛk rɛy kɔn mɔ, ko kɛn ɛ ŋa dhɔaar. So cu pen ɛ waŋ kä dhɔr ɛmɔ ca dee ruac thi̱n. Cu pen ɛ wun ɛnɛ ɛ nak ɛ dɔŋ ɛmɔ ca dee ruac thi̱n. Ko ŋa̱c jɛ ba lɛ ca lar ɛ wuluny ɔrɔ ni cäŋ idan. Cɛ mi go̱r ba rɔ nyɔ ruac thi̱n. Ca lar ɛ wuluny. Kä ca lar kɛn tɛ̈t kɛn ɛ ja̱a̱ŋ te kɔn ɛ ci cop wun mi ɣöö kɔn ba kɛ waŋ ma pɛlɛ ɛnɛ. Mɛ ca lar. Cɛ mi go̱r ban lɛ bä wi̱i̱ thi̱n ban bä ruac ca dhɔr an waŋ kä ca nɛ kɔn cuath ni. Ban ɛ luɔ̱n ɛ kɛ. Cɛ mi nan ca tuɔk ɛ ɣöö luak ɛ rɛt ti kɔn. Kä luak kɛ ca video ni kɛn bäkɛ play ni walɛ kɛ run wa gua jɛ bäkɛ play video ni kɔn ca rɛt ti kɔn ca kä luak. Kä nyɛn di same nan wä ti kɔn duɔl bä wä kɛ thin. Yɛn ku kua communicate kɔn jɛ ruɔt wä ma thin. So run kɛn muɔl wi cu du liŋ biɛ ŋa̱c ni wi ci nyin ku ci kɛ cop. So wä cɛ la busy kɛ lat. Thank you gatai. Than nath diɛ gui tɛ pany. Dɔŋ cɛ tɔy. Jɛ de kɔlar gatai pan jɛ mɛ jɛ ben cɛŋ cɛŋ ku bɛ jiɔ kä ma duɔr mɛ cu ji̱ luɔŋ gatɔŋ cɛ jiɔ cuɔ jɛ o 5 hour mɛ cɛ kɛ mɛ cɛ niɛn kɛ ŋuan kɛ. So that's why kɛnɛ wurɛ kir ŋä bɛ ni kɛ war bä information ni bä kɛ bä telephone ciɛ bɛ lɛ gul mɛ tɛkɛ mi ci bɛ rɛc kä ŋä mɛ ya gɔ̱a̱r ŋä raan ko gua̱n a la tɛn nin. So la ti ji̱ Africa tɛkɛ jɛnɛ. So mi tɛm mi ci raan a bɛ muath ŋä bɛ wä jiɛ bɛ ciɛ. So that's why mi kere cäŋ wä ni ŋä na mama bä telephone bɛ liec. Cɛ kua ŋä la jiɔ kɛ man nyiŋ mi wä mi la dik telephone bɛ jiɔ thilɛ mu. Thank you, thank you. Cɛ mi gɔaa lɛl, cɛ mi gɔaa lɛl ma lɛl wi̱c. Ca la bi lan ni jɛ ko̱ti liɛŋ kɛ ca ram mi muiri ram mi te. Thɔm mi cɛ mi gɔaa lɛl ba lan ni ŋa̱k cɛ mi gɔaa cɛ lɛl. Mi cɛ rɔɔdɛ mar kä gar ni wär ti ɔ kiɛn kɔn te kä Juba ti lo̱k kɛ wunɛ ni. Bi wä ba gan wä rɔw na kä cɛ gɔaa, cɛ mi gɔaa lɛl. So jɛn dee lar yɛn ɔ, banɛ but kɛ mal, kä bia niɛn kɛ mal, gua̱th ni kun dial kä bia thiaŋ kɛ mal, garɛ kä Europe, manɛ garɛ kä Australia kɛ Canada, manɛ kɔn dial. News mi ben ŋa ra gatai, mëë pan, mëë ca lar ga wär, ci ga wär, ca jath, ca luɔ jɔw kɛn wä na ko̱r in tadi mɛ, ma ruac kɔnɛ, na ko̱r kä Akobo kɛnɛ Walga. But natija nɛ kɛ ŋot kɛ kakɛ ni liŋ. Ni walɛ mi wa gɔ̱a̱r ŋä kɛn walɛ, and then kɛ wa kɛ bɛ la̱r ŋä kɛ telephone, bä kɛ bɛ nyɔk kuën yɛ. Yɛn in bɛ ŋäraar, mɛ ram mi ci bɛ let, ɛ jɛ ŋä ciɛ wä jɛn in bɛ ŋäraar kɛ bap jiön na ko̱r. Kuanɛ ji̱ dhan kui̱n piny, kän telephone nä kɔn, thiecnɛ kɛ, ni kɔn te ko̱r, wa ya mi, kɛnɛ a iwä banɛ kɛ la thiecnɛ wiadi, ba la̱r kɔn. Mɛ tɛk ram mi ŋäci, biɛ la thiec, kui̱ mi biɛ la jiö mal yɛn mi wee bi dee biɛ jɔ kɛ guɛl nɛ yɛ, kɛ wee ci nɛ liŋ wee cia rɔ nyɔl wee ko̱r, ko̱r ca nyɔl wee thin. Ni da̱rä wä ti ci na diɛ rialikä, ci wayam yɔ rialikä, kä ci a iwä cɛ rialikä. Na ka ko̱r ni ruac kɔn. So jɛn wä ko̱r ca nyɔl wee thin, kuan kui̱ nɛ nyuɔmɛ, gua banɛ wä peth thin. Gua banɛ kɛ thurualɛ ja̱a̱n ti kɔn ya no̱o̱ŋ ja̱a̱n gua banɛ kɛ juɔc thin ɔ. Banɛ kɛ luɔc kɛn, banɛ kɛ luɔc thurualɛ kɛn ko ca no̱o̱ŋ ni nuɔrä kɛn, ca nuɔrä kulo bany rɛy ko̱r, ca jɔlɔ kɛ tuuk ko̱r kɛn, ko ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wun ni mɔ ca kɛ tuɔk ko̱r cikɛ bi ka jɔk ku buri kac kɛ jɔk ba ŋa̱c kɛn ba kɛ na nuɔrä. So ba ku ŋuɔrɔ ŋa̱c, ci ni ti kɔn ŋuɔrɔ ŋa̱c ni ti kɔn. Ko ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wee cikɛ bi loc kä ja̱a̱ŋ, kä cikɛ bi ben kä kɔn. Tɛr pän ci ku ti däär nɔ, kuɛl guil. Kuɛ lɛ buar mi pär ŋun nɔ. Cikɛ bi lɛ cop kä ɣöö dee kɛ loc kä ja̱a̱ŋ ɣöö dee kɛ loc Jubɛ, kä juɔ̱ŋ bia bee kä Jubɛ ja̱a̱ŋ ba kä ɣöö nɛ ja̱a̱ŋ ŋun bee yɛn kä Jubɛ. Kä cikɛ bi ben kä kɔn bä banɛ kɛ thiec kä mëë kual tuɔɔk ko̱r ŋu. Kulɛ ŋuanɛ ɣöö kɛn mi ca rɔ thil imu. Ci yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in ti a kɛɛl, ti ca nöŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Mi pɛl wuɔ̱thkun. Derɛ kap lä mäckun a derɛ ja̱a̱ŋ a mi ran jɔk a rɛy yɛ. Kä ti nɛ mac cakɔ ben. Ba ca rɔ mar yɛ guɛc nɛ mɔ te ja̱a̱ŋ mɔ. Which is a good idea. So, lakin kɛ kui̱ ɣöö lɔcdun, ca käp ɛ yio̱w, kä ca käp ɛ dual, cakɔ yɛ bi cum nɛnɛ yɛn ɛ biakä kɛ ɣöö cia go̱r ɛ bia ben, kɛ ɣöö duŋ go̱r ɛ ben. Cakɔ dee ca lär yɛ kɔn. Dee lär yɛn. Jubɛ mi tɛkɛ tuɛp tuɛp bä kä gɔaa bä. Jubɛ mi tɛkɛ tuɛp tuɛp kä gɔaa, nhɔŋ nɛ yɛ, ta̱a̱ dɛ tuɛp tuɛp kɛ Jubɛ. Ca wä Jubɛ bä cɛ gɔaa. So mi cɛ gɔaa Jubɛ on fire, gɔaa bä nhɔŋ nɛ yɛ. So kɔn nɛ ti kɔn te nɛ kɛ opposition ti ca gaat nɛnɛ wä, ca cik nɛnɛ wä däk, ca cik nɛnɛ cuath, kä ca manɛ nɛnɛ wä juɔc, kä ca guɔ̱n nɛnɛ wä juɔc. Nhɔŋ nɛ yɛ wä Jubɛ da waŋ, bi yɛr kɛ waŋ nan ca waŋ nɛ rɛy nuɔrä. So ca tuɔn nɛ kɛ Nasir, ca Pangak waŋ, ca Lɔw Nyɔk kɛ weŋ. And then run kɛnɛ muɔlä, ba dɛ nyɔl yɛn Bentiu, ca gaat naŋ kɛ Bentiu, ca kum nɛ kɛ Warap, ca wä nɛ, ca thop kɛn kum, kɛn gaat ja̱a̱n, ti kɔn kuɔm kɛn a kɛ nuɔrä. Ca gaat nuɔrä thop kɛn, ca gaat nuɔrä wä nɛ, ca lɛlɛ kɛ fire squad kɛ Bentiu. Kä dirɛ kä Warap. So it's so sad. Bɛ jɛ. Ɛn ɣöö bia dun nom ram mɔ ja̱ŋ bɛ kulɛ bä kumɛ jɛn kä ja̱ŋ jiɔ yiɛŋ ɛ nuɔr kɛ kac ko̱ŋ ɛ thok nuɔr. Ko ram mi ci wä kui̱ mi ja̱ŋ mɔ ŋäc ni thok nuɔr. Cɛ la cɔal ɛ nuɔr. Ɛ ja̱ŋ mɔ ŋäc ni thok nuɔr ram mi ci wä kui̱ mi. So cɛ la guɛy ciɛ nuɔr. So jiɔ ni yɛ ja̱ŋ ti kɔn ŋa̱c kɛ thok nuɔr kɛn kɔn kua gaat nuɔr la thok wä kɛn ba ja̱ŋ lu jɔ wɛ nakɛ. So which is, ɛmɛ sad, but banɛ jɛ rut ko cɛ tuɔɔk. Mi ken tuɔɔk jɛn banɛ gak ni jɛ, but mi ci tuɔɔk, ca dɛ bi luɔ̱ŋ gaŋ ko cɛ tuɔɔk. But banɛ gak ni ɣöö jɛ ci rɔɔd nyɔk kɛ tuɔɔk. Banɛ gak ni ɣöö ɛ jɛ ci rɔɔd nyɔk kɛ tuɔɔk. Cɛ tuɔɔk already, but jɛ ci rɔɔd nyɔk kɛ tuɔɔk. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl, kä bia but mal, kä bia niɛn mal gua̱th ni kun diaal tiathi.